Yo. Chetong chelo yo de. Non bai netum non da yo. Yo guys, finally non Diphu. Hello guys, kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. So guys, finally non neli non pale dai mang di. Diphu town an pale dai yo, Diphu mane city an pale dai lo, non jirpo dak dolo, non jirpo hai long par do ya guys di. Lasi non neli bang pale dam. Lurang dolo guys, non bang. Lasi non pale dam bola lang bom guys. Guys, non malom ke ne public di guys, akom video bonai lo alam mang di. Nanglitum la Diphu city along ne un an paklang bai explore ave di guys. Lasi nang langdun bom de kadokave ta mask phung ya je. Herak nang ne guys de ili bang, ili hin pen ke. Nanglitum an neli de Diphu city along a place un an nang paklang bor-i aphan neli bor-ipo lasi. Ke support ke nang solo guys di nangtum kadokave ta. Finally neli non bang dam bomlo guys odi. Ekeng nang dam let po guys. Poisa ave yo duni ta auto le duni ta ave ya guys di. Nang lang-o guys ente video bang le. Yo. Let's go guys, video la bang. So guys, finally yo, non neli le dampo, le ke le lang non ta yo, Gopoi field an ta le damde lang. Lasi nang langdun bom neli un an ke nanglitum aphan la Diphu a city mate Diphu along langsa langsa na place mate demand bang explore pon da juram rom nangtum aphan paklang pon hom rom tela guys di. Lasi nang lang bom de kadokave ta. Pranay Vlogs family. Jo, ini si dam bom nang ta. Jirpo la hai long pak lo neng hong pian non bang, non neli dam bompo mane lahan boni phone call bo guys di. Finally non neli bang dam bomlo. Finally guys di non ta yo computer class. Mane aning hang di tu mendi ute ta computer class nang bola kada le. Nang si computer class ening tum te dak en dam te long ta te admission ente nanglitum dak dam nelo. Lasi nang lang bom lo guys di. Te video bang. Video bang na. Update sang yo. Kalau senang tu nang lang bom guys. So guys, finally non neli Gopoi mate Gopoi Higher Secondary along field an nangle chelo lake Gopoi Higher Secondary field lo guys di yo. La Gopoi Higher Secondary field lo de guys. Lasi chune dak neli jirpo hane de la Gopoi Higher Secondary along he mane neli jirpo computer class en biadi tu neli nangthon un ba ansi non sitame angko alangliphan si neli non chetongpo piat guys di. Alangli non hai long pak lo hindu do. Lasi non neli hai long pak an pale dampo bialo lasi nanglitum nang langdun bom guys di. To guys, finally yo, neli le dampo. Pini an ke town an jui dam pialo neli yo, kai jui dam de onglo pialo guys di. Anpar pu left side theklongpo, left side le damlo pute nanglitum lake. Gari ta bang left side le damlo pute guys di. Left side jongsi damlo pute guys di. Pini theklongpo pialo guys di, orang gari tu. Guys, yo. Nang lang no. Tapi nang yo, left side theklongpo, pini nang la. Gopoi dam, hina di. Si non ne bang yo. Nangle chelo guys, town an ke nangle po pialo guys, ampe bang bom bang bom ting lo bang yo guys. Auto nangdun de lo, lasi nang lang bom de. Le po yo. Laso dak ke guys, gari si tegon iti penang pinung hedi ho. Long de. So finally neli non ke dak tovar ke. Pen dai pialo guys yo. So let's go guys. Auto bang yang kap le tang de. Oh. Pu pen lo kedam bo yo. Finally bang bom bang bom yo non bang finally Diphu city along mate nangle chelo guys yo. Jirpo ansi nang kona hai long pak lo do guys. Oh guys yo. Lang ha guys itu yo place yo. Hai long pak. To finally di guys di neli non jo Diphu city along nangle chelo apan mang damde lang de guys di alam en don di. Jirpo aning hong lang dak hai Longpak along yo. Phone a-call nangkok pu alam ke. Lasi nanglangdun abang ke hai Longpak lo dak ke yo. Yo. Hai Longpak lo ke. Yo. Yo. Phone call ang. So finally neli non dak de hai Longpak lo nangle chelo don ba neli jirpo aphan phone call lang biar de guys, lasi nanglitum malom tu pang do chat ha de. Finally non jirpo nanglong chelo yo. So guys, jo jirpo aphan chetong chelo alam abang ya. Lahan yo. Chetong chelo yo de. Hai, di mana Maheswari nang lo. Maheswari lo jirpo lo, lahan jen chetong masi vang lo lasi jo non lapen itum Diphu City lo nangpaklang de alam so. Nanglang abang guys de, ente video abang le. Nanglang de, kadokave ta, Pranay Vlog family. Non itum janang itum nangpaklang bon an Karbi Anglong City. Non bai netum non dak yo. Video call sita. Market along dolo yo, line nangpon do. Choi. Acha, choi, nang yo, guys. King of ador kom re re dak ke ho. 2000, 1000 panan te. Panan cheplang de te, la senglang mo de video abang. Bro, po. Hai. Rejecting ke salo, share ke. Nanglang lo makai jalan sih. Jo, lama jo. Lama ning ke lo ya. Public place am yan mai di guys jo. Si nanglang lo makai jalan paklang pon an ke. Deh. So guys, di public place abang di lam ningje abang pan experience do de ti abang, de ti lam ningje abang guys di. Lasi non abang yo. Ke down ho ya lo. Pan experience abang de ti lam abang di. Mane terak thik kesem son do ko di. Sita melo abang terak abang pakom ning guys di. So, lasi. Yo, nanglang lo yo. Yo, pu jirpo lo lake. Nang pinang bo, bro. Yo, oh, so, so. De, ata computer class la por do, lasi dam do pitpo la. Finally, non ilitum di, nanglitum aphan Diphu town along abang nangpaklang pon bro philo. Finally, non ilitum yo dak hai Longpak lo hi dolo jirpo pen. Jo alang lapu alangli ta, mane computer class 4 o'clock pen di. Kalang. 4 o'clock pen ho lasi dak alom so juichet po ya lo. Jo lang hai Longpak lo guys, ake yo. Jo. Pamo nangpaklang pon bro philo alam ai. Banthu lo. Banthu lo non abang yo. Kalar na pin. Kalar da pin aphrang e milor mate. Jo mane public place along e guys, alam abang e video bonai abang asap so therak ke son to ko alam abang e laso si paklang pon bro philo hedi. Lasi nanglitum hai Longpak along son ma place abang nanglang rong guys jente. Video abang. So guys, lasi non ilitum ido ke dak hai Longpak along dolo, lasi pini avideo abang pan meleng tonang lapen next video ko Diphu ta sitame angko neli explore dam po mesen mesen adim along sitame de. La angko city along sitame ne angko damthupo lapen click tu phameka pon nangtum aphan paklang ba adim place abang lasi. Pini avideo pan meleng tonang, next video si tonang, bye bye. Pranay Vlog family de ente bye bye. Kadokave ta.